Halo keluarga baru, apakah sahabat keluarga baru memiliki anak yang sedang sakit batuk pilek disertai demam dan ketika bernafas mengeluarkan bunyi? Sudah diperiksakan ke dokter tetapi belum sembuh juga. Gejala batuk pilek yang disertai nafas cepat dan berbunyi merupakan tanda adanya sumbatan atau halangan pada saluran nafas. Penyumbatan ini bisa berada di antara hidung hingga paru-paru. Nah, apa sih penyebabnya? Tapi sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya. Karena kali ini kita akan membahas mengenai penyebab batuk pilek dan demam disertai suara yang keluar ketika si kecil nafas. Yang perlu diketahui sahabat keluarga baru. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Untuk memastikan kondisi si kecil disarankan untuk berkonsultasi dengan dokter spesialis anak untuk informasi lebih lanjut. Kemungkinan penyakit yang dialami adalah flu, ispa, asma, sinusitis, dan lain sebagainya. Segera periksakan ke dokter anak jika nafas cepat dengan bibir kebiruan atau kesulitan bernafas. Bayi terlihat sangat lemas, disertai demam tinggi, memiliki bintik-bintik kemerahan pada kulit. Bayi susah atau tidak mau makan dan minum. Ada beberapa tindakan yang dapat dilakukan untuk meredakan gejala. Yang pertama dengan memberikan minum air hangat yang cukup, mengonsumsi makanan tambahan dengan gizi seimbang, memberikan ASI, menjemur bayi di bawah sinar matahari 10-20 menit di bawah jam 10 pagi, mandikan bayi dengan air hangat, atur suhu kamar pada suhu 27 derajat, saat tidur posisikan kepala bayi lebih tinggi. Jika gejala berlanjut atau semakin memburuk, segera berkonsultasi ke dokter anak untuk penanganan yang lebih tepat. Nah, itu dia informasi yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you.